Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra. Un encuentro con nuestra música folclórica y las informaciones de las fiestas criollas de la región. Conduce Roberto Alarcón. Hola, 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 ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Aquí comenzamos a transitar la música popular argentina, los sonidos de nuestra tierra. Como es costumbre habitual de cada semana, aquí andaremos acompañándolos durante 60 minutos con la mejor música folclórica local, zonal, regional y también un toquecito con lo nacional. El día viernes 17 de agosto se realizó una gran peña folclórica en el Centro Cultural y Museo Histórico de la ciudad de 9 de julio. Se la denominó a esta peña Peña del Libertador. Allí estuvimos con nuestra cámara y comenzamos a transitar la música de esta manera. No destruyamos jamás lo construido por culpa de no haber aprendido a amarnos en secreto. Es preferible vivir un amor aunque esté herido a tener que llorar por aquel que ya se ha muerto. Con el secreto que tanto nos cuesta
Vení, vamos hermanos, sin pausa y sin desmayo, a revivir lo nuestro, lo que tanto adoramos, y conservar por siempre los sueños que damos. La música argentina, pues viene a tomarnos. Vení, vamos hermanos, que llegan noches afuera, queriendo que se callen las zambas y las cuecas. Saquemos las guitarras, los bombos y las quenas, y sigamos cantando las cosas de la tierra. Vení, vamos hermanos, cantemos a los vientos, y que yo desparrame al aire nuestro acento, evocando los nombres que viven en el tiempo de los viejos cantores, aquellos que se fueron. Vení, vamos hermanos, a ver si así podemos, que sepan lo que quieren imponer lo extranjero, que no morirá nunca la música del pueblo, que somos argentinos, los hijos de este suelo. Vení, vamos hermanos, sigamos con la siembra hacia los cuatro rumbos para que nunca muera, porque en la sangre criolla las coplas son eternas. Cantémonos hermanos con toda nuestra fuerza. Vení, vamos hermanos, y juntos revivamos la vida cancionera de la ciudad y el campo. Que nadie nos maneje, que solos nos bastamos. Cantemos a la patria, vení. Vamos hermanos. En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432-332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios para el agro. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural, porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de Julio, Hipólito Yrigoyen 619, teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas. Usados seleccionados, los mejores precios de contado. Una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317 431 861. Cilo City, el bragadense. Piel morena,
corazón hecho pedazo, defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. corazón hecho pedazo, piel morena de azucena, ¿quién te pudiera olvidar? Marcelo Sidi, el bragadense. A la noche de tu carenada. Contrataciones 2342 452210. De tu carnaval. Domingo 7 de octubre, gran jineteada en la exposición rural del 9 de julio, donde habrá muchos entretenimientos camperos como prueba de rienda de menores, prueba de rienda de mayores libre, entretenimientos gauchos, entreveros de tropillas entabladas y el gran contrapunto con caballos y jinetes elegidos con 20.000 pesos en premio en categoría bastos con encimera. En pago 9 gilense, yo te hago una invitación, revive la tradición en mi suelo bonaerense. Es bueno que un verso trence como extendiendo este pial. En el predio La Rural, reviviendo lo pasado, quedan todos invitados a este gaucho festival. La música y el canto de todas las regiones están aquí, con Roberto Alarcón. Sí, estábamos compartiendo este primer bloque musical con la voz y la guitarra de Juan Carlos Ramos, luego nuestros amigos anunciantes, y ahora es momento del bloquecito con nuestra tradición argentina, el bloque de la jineteada, que usted también, por otra parte, lo está esperando, y lo compartimos de esta manera. Hay un tiempo, señores, hay un tiempo para el Carlos Bazán, tomando la riendada, ahí puso el Rebeca de Vicena, arrancó el Carlos Bazán en el costero, se va el caballo picando pastilla abajo, fantaseando con el Rebeque, es bueno el Carlos Bazán, es bueno el costero, tiempo corrido. Él es campeón nacional del corrido enlatador, arrancó el Mauro Fassi, señoras y señores, pastilla fuerte abajo, lo colgó arriba, miren qué topada, se va cabeza a cabeza, al retidor, es bueno el ganador, tiempo, Mauro Fassi del Sonsal, revolviendo la usanza bonaerense, señores, Alardo Paz, palo número 3 salió, el regalito de mi hermano, lo premió grande, va de locao, el pistolón levantó la fiesta, tiempo, ¡qué topada, mamá mía! Se ganó el apelativo que tenía de campeón. Y estando en esta ocasión, el campo aquí lo estribo. En este cantar altivo yo te dejo mis versos. Por eso el canto no tuerzo, hermano con emoción. Me sale del corazón jineteado. Arañado, para su padre, para toda la familia, hay vuelta de honor para coronar lo logrado, lo sembrado en el arte de jinetear. Un hombre que se ató las escuelas puramente y exclusivo para estimular a un reservado. Vos que ha ganado este aplauso que pone al público de pies, el arañado, Aldo Paz te responde otra vez. Él lo tiró, Este viene de escuela de jinetear sentado en el recado. Lo tiró. Y ahí se van a confundir arriba. Ahí está la torrilla. Bernardo Pisada. Le va gritando. Le ganó el Mauricio. Le ganó. A la mascota de Saluso. Lo agarró en un vendaval de coraje del pariador. La mirada atenta de la paladora. Le quiere improvisar a uno de los hijos del pulpudo Salazar. Me voy, señores, con José. Le enganchó grande a la bachata de Borgodoño. Salió la locura. Ahí está. Le da la firmeza el pelaje. Se juntaron arriba. Le ventiló el rebenque. Lo viejo mira. Le volvió a cargar. Aplaudido que bueno. Llegó. José Estrada, señores. Grita la tribuna de arriba. Los hombres se emocionan.
emociona, las gargantas se hinchan y la bandera celosa del coraje de los hombres. José Cundino, ahora sí, lo prendió el tifón, salió, lo tocó grande al zaino, mira cómo lo colgó, se viene de la tiza y hacha, de pata suelta el macho y lo toca grande, ahí está, a la vuelta, un caracoleo, una campeona, campana. Vamos a cantarle juntos, estimada compañera. Le explico de esta manera mientras un verso lo trajo. Esto no es un contrapunto, en él te deja el reflejo. Más me deja usted consejo de los que puedo aprender. Y en el arte a mi entender pues vamos a tirar parejo. Ahora sí, lo prendió, allí salió el hombre de arroyo de melena al viento, mira cómo lo lleva, aparecen dos lunas ya en la tarde, noche del arañado, lo lleva de pata suelta también, lo busca la cordilla, campana, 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 qué hombre prolijo para jinetear se llama Ramón Córdoba. Reservado el viviendo, arrancó por el campo, atajó con las espuelas, mira que topada, llama en la boca, el hombre le hace cintura, lo colgó arriba, lo festeja, Juan Cruz Córdoba, el bisnieto de Marcelo Martinengo. ¡Gracias, Juancho! ¡Vamos, Juancho viejo! ¡Hay vuelta de honor! ¡La dulce para todo el campo emocionado! Tenemos el privilegio de aplaudir a estos campeones. La señora de González le sacó la foto y el pueblo lo aplaude. A nombre de la tierra de la Bota, hijo de la Tita y mi amigo. Ahí lo tiene Juan Martín. Juan Cruz Córdoba, campeón santafesino en este suelo cordobés, en este primer mojón tradicionalista del país. Aplaudímelo, señor pueblo gaucho. Hay un campeón, hay una sangre machaza, hay una sangre de hombre de caballo payadores. Cuántas emociones que vamos a ir reviviendo. Se fue. Salió, ahí lo tenemos los carmelitas, señores. Mira qué linda que la topada. Se confunden los estribos con el pelaje del animal, como una carapela de flamea. El pedazo tiempo para los carmelitas en la muñeca del lamento del gauchaje, señores. Saliendo lindo, y le toca a esos muchachitos. ¡Hostiale, Tula! ¡Qué bárbaro! ¡Qué bien habían andado, che! Ya se viene viniendo un malambito santiagueño.
música y el canto de todas las regiones están aquí, con Roberto Alarcón. Y así estábamos compartiendo el bloque de la jineteada aquí en nuestro programa. Queremos enviarle un saludo grande a tantos y tantos amigos que de distintos canales nos siguen semanalmente. El agradecimiento enorme a cada uno de ustedes. Pero vamos a continuar ahora con la música y es el momento de la música del 2x4. Llega la voz de Roberto Videla, un excelente artista, cantor de tanguero de la ciudad de 9 de Julio, que también estuvo presente en la Peña del Libertador y canta de esta manera. Pero
En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432-332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicio. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de Julio, Hipólito Yrigoyen 619. Teléfono 02317-427-839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas. Usados seleccionados, los mejores precios de contado. Una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317-431-861. Silo City, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de Azucena. ¿Quién te pudiera olvidar? Marcelo City, el bragadense. A la noche de tu carnaval. Contrataciones 2342-452210. Domingo 7 de octubre, gran jineteada en la exposición rural del 9 de julio, donde habrá muchos entretenimientos camperos, como prueba de rienda de menores, prueba de rienda de mayores libre, entretenimientos gauchos, entreveros de tropillas entabladas y el gran contrapunto con caballos y jinetes elegidos con 20.000 pesos en premio en categoría bastos con encimera. En pago 9 gilense, yo te hago una invitación, revive la tradición en mi suelo bonaerense. Es bueno que un verso trence como extendiendo este pial. En el predio La Rural, reviviendo lo pasado, quedan todos invitados a este gaucho festival. Y bien, amigas y amigos, continuamos aquí en nuestro programa a través de EPS TV, Canal 5 regional de la ciudad de Bragado. Recordamos también nuestra vía de comunicación para enviar WhatsApp. Lo pueden hacer al 2317-528012 o nos escriben también a nuestro mail, lossonidos2011@hotmail.com. Esa es la forma que tienen nuestros amigos para poder comunicarse con nuestro programa. Ahora vamos a continuar con más música y vamos a traer en este momento a Ramón Penayo. Este cantor es de nacionalidad paraguaya. Hace un largo tiempo que está radicado el 9 de julio. Es integrante del grupo Generaciones, pero en este caso estuvo allí como solista y compartimos algunas canciones de Ramón Penayo. Tiré un pañuelo al río
Se titula Mi Perdón. Solo vengo en esta noche de recuerdo Yeah.
La música y el canto de todas las regiones están aquí, con Roberto Alarcón. Y así estábamos compartiendo la música de Ramón Penayo, integrante del grupo Generaciones de la ciudad de 9 de julio. Bueno, canta lindo, ¿no? Lindas polcas paraguayas. Además, toca muy bien la guitarra. Ejecuta excelentemente bien la guitarra. Usted lo ha podido comprobar. Ahora vamos en busca de más música. ¿Le parece bien? Bueno, ya también este artista joven estuvo presente en la Peña del Libertador, en el Centro Cultural y Museo Histórico de la ciudad de 9 de julio. Le queremos agradecer infinitamente al director de Cultura, Marcos Galvani, por habernos invitados. Así que ahora es el momento de Néstor Celis y canta aquí en Los Sonidos de Nuestra Tierra.
que oprimen nuestra razón. Heredamos esta tierra desde el vientre maternal, desnuda de maldiciones, y así nos recibirán. cansado de ser diversión para turistas. Basta de socavones y de cosechas magras, junto con
así compartíamos la música de Néstor Celis. Y bueno, hasta aquí hemos llegado, amigas y amigos, agradeciéndoles la grata compañía de cada semana. Les recordamos también que los días domingos de 8 a 10 de la mañana estamos por LU11 Radio Trenquelauquen en AM 1280 con un alcance, una cobertura muy importante hacia 5 provincias argentinas. Y bueno, ahí tenemos también nuestro programa todos los domingos por AM 1280, la radio de Trenquelauquen. 54 años ha cumplido esta excelente radio que nos protege desde hace mucho tiempo. 17 años que estamos en esta radio y bueno, por supuesto tenemos también muchísimos de oyentes que también se transforman en televidentes en este programa. Así que mil gracias a todos. Nos reencontramos en 7 días más aquí por EPS TV Canal 5 de la ciudad de Bragado. Son todos ustedes muy amables y será hasta nuestro próximo encuentro. Hasta aquí hemos compartido los sonidos de nuestra tierra. Los esperamos con un nuevo encuentro.